العمل بالتنزيل. Ixṣṣa ad tiksuḍt Ṛebbi tabaraka wa taɛala, d ixṣṣa ad tskart ɣaylli s ak inna. Acku Ṛebbi tabaraka wa taɛala isggz Lqur'an Lkarim. Iṣṣifḍ darqas n Sidi Rasulullah ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Imla-yaḥ ma iḥellan, imla-yaḥ ma iḥermen, imla-yaḥ lɛalamat n lmuminin, lɛalamat n lmucrikin, lamarat n lmunafiqin. Ixṣṣa-yaḥ nkni ɣad i Ṛebbi ad nskar ɣaylli s aḥ inna Ṛebbi tabaraka wa taɛala. Acku mac inna Ṛebbi tabaraka wa taɛala: وتلك الجنة التي أورثتموها بما كنتم تعملون. Han bnadem ad ur ittlha, ad ur iɣfel, ad ur itabɛa ddunit iḍiyyeɛ lixert. Ad ur izzenz lixert lli idawmen f ddunit lli ifettun. Han ddunit rad tzri, tlakmt 60, tlakmt 70, tlakmt 80 ɛam, tlakmt 50 ɛam, tlakmt 40 ɛam, han tarwa tbark Allah ḍewwren akid meqquren. Idan iwdak ixṣṣa العمل بالتنزيل, ad tskart ɣaylli s inna Ṛebbi tabaraka wa taɛala, ɣaylli s tnkan ṣṣaḥaba رضي الله عنهم. Ad d ukan tggz kra laya n Lqur'an, ar skarn ɣaylli gis illan. Iḥ tga ka lḥajt lli ira Ṛebbi, ar tt skarn. Tga ka lḥajt lli iḥrem Ṛebbi, ar gis tittin. Ur as ur ttzayaden tajmaɛt, ar ttinin سمعنا وأطعنا. Sidna Ibn Ɛumar inna-k, ikka-tt-in gitniḥ, ad d ukan iggz Lqur'an, ar ittḥfaḍ 10 layat. 10 ar ittḥfaḍ, ar tent kullu iḥfḍ. Ibidd, ar d iskr ɣaylli gisent illan. Iḥ gisent tlla ṣṣadaqa, ar ittṣeddaq. Gisent taẓallit, ar ittẓalla. Gis birr lwalidayn, ig mrḍi lwalidayn, iṭṭallaḥ dars. Lmuhim, ad ukan iḥfḍ hunck-an 10 layat, iskr ɣaylli gisent illan, iḥ iga ɣaylli iḥubba Ṛebbi ar t iskar, iḥ iga ɣaylli iḥrem Ṛebbi, ar gis ittitti. Ɛad ad d-izayd 10 yaḍnin. Smun gr lɛilm d lɛamal. Nkni ɣila nttafa-d bnadem atan iqra Lqur'an: وأقيموا الصلاة. Wanna ur ittẓalla. Ar iqra Lqur'an Lkarim: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا. Wanna hati iqabl ukan rriba. Ṭumubil s lkridi, ddwa s lkridi, lfirma s lkridi, lpikup s lkridi, tarwa s lkridi, lqewt n lantiris, lqewt n lfawaid, lqewt n lmacakil, lqewt n ccikat, inna-k ur ssiḥ ma yaɣen. Attaḍ nḥaga yuh, ur sun fi ḥaqq nskr kra, ur tuti tiṭ, yuti uḍar, yuti umezzuɣ, hati rriba fell-ak iffuɣen. Hati tḥarab d Ṛebbi. Hati issus-it-k ya lferdi, trid ad temmaɣt d Ṛebbi tabaraka wa taɛala. Han ur thennat. Hati waxxa tessudit ṭṭumubil, waxxa tebnit lvilla ɣ tmazirt, waxxa dark lfirmat, waxxa dark ixeddamen, waxxa dark lflus, han Ṛebbi ak ittḥaraben. Wanna ittḥarab Ṛebbi ur s ar irbḥ. Ixṣṣa ad ntitti ḥ lḥaram. Han ukan naqra, han ukan ḥ Lqur'an: ولا يغتب بعضكم بعضا. Wanna lukan tsawalt ḥ aytmak, tqablt ukan lɛuyub-nsen, ttabɛat ukan. Idan ixṣṣa-yaḥ lɛamal s ttanzil, ad nnun ntitti ḥ Lqur'an. Inna ḥ Lqur'an ixṣṣa ad t nskr. Inzɣ ṣṣaliḥin n ttabiɛin, inna-k han ur tlla kra laya ḥ Lqur'an lli ur skrḥ. Inna s inna Ṛebbi ar t skrḥ, abla yat laya iɣaman. Lqur'an kullu-t itabɛa-t, inna s inna Ṛebbi skr-t ar t iskar. Inna s inna Ṛebbi tabaraka wa taɛala itti gis, ar gis ittitti. Inna-yak yat laya ay s iɣaman ur yufa ma t ittɛawan bac a tt iskr. Nnan-as ma st igan? Inna-yas قول الله عز وجل: وإن قيل لكم ارجعوا فارجعوا هو أزكى لكم. Ṛebbi ar aḥ isɛllan, iḥ nsduqrt f kra n yan lmaḥal-ns, inna-yak sir ar imikk n tsaɛt turid, ula sir ar ak iḥ nsik sawlḥ, ula turid yaɣ, ula ur ak ijawb ad turid. Ad ur txellut lbab. Inna-yak ɣwad nekki wanna f nsduqr ḥ ayt nurẓum. Ẓer ma is iɣaman ad t iskr. Ssunna ad sul iɣaman ad t iskr. Imma taẓallit iẓẓal, iḥujja, iɛeccer lflus-nnes, iṭṭallaḥ i dders, ifti saɛi rriba, ifti saɛi lɣiba, ifti saɛi nnamima, iskr kullu ɣaylli iḥubba Ṛebbi tabaraka wa taɛala.